Labang ke la 1250 kipi ke laso poisa ke lake ari kekok aphan chot. Ari pine lo pen kipu. Kopine ari le, rosi pu Bangali. Seta lo pen, lapen economic anatthu pen, alanglitum aphan kapiduk ra kekok ring, kekok krei aphansi lake keklem. Lapen la Orunodoi, lapen ason ason jerso jerso pichom titi, la Lakhpati Baideo tu ha, tangho laheihui alam ke lake monit atum aphan ari kok krei pen BJP along kapedover, alanglitum aphan kapijut mot longji aphansi lake laso a-scheme ke ke-en. Jongsi alanglitum Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan, Khilonjia Ohomia Adivasi atum aphan, Gorkha atum aphan jongsi alanglitum pijut mot ingtungte pulote kopi apotsi sakori pu ane ke-ong kipipedet athe. Kopi apotsi ladak Diphu town angbong flyover selamlo, flyover kaselam. Kuti 200 ra kuti 57 an khoros lo. Labangso kuti 257 apoisa lake ilitum dak Karbi Anglong kedo tribe atum aphan, Adivasi atum aphan, Ohomia atum aphan, Gorkha atum aphansi dak kipiji aphansi la vanlo labangso scheme. Seta haladak ilitum jok ta theklonglo. Contractor ta ilitum amonit kali, ingtan pensi van. Hala keklem atum an, labour atum an ta ingtan pensi kevan. Nanglitum thekdun longlo, tribal Karbi inut ta haladak labour an ta ave. Labour klemlote poisa longlokji ke di. Inut amonit labour klemlote, nipho, niphli bak labour klemlote, inut amonit 1250 la Orunodoi kelong apar ta alanglitum la labour kelong, ke labour keklem atumsi long munakji. Lasi labour an ta kapelongleji. Hala Orunodoi la 1250 an kapachodeng chotji aphansi alanglitum keklem. Jongsi Orunodoi 1250 apar ta long nangji pulote kopi apotsi labour akam ta kepipedet athe, kopi apotsi government asakori ta kepipedet athe. Anke halatum abang ke, ilitum a-CEM ke ilitum jok ta chinilo, ningve isi hor kejunsi ebong 75,000, ebong ahor 75,000 ahor si aningve vang ilitum a-CEM Tuliram Ronghang akehai ke kejun thu. Lapen amethang ahem kuti 4 bak kakhoros pen kekim ahem piphuk daksi ako kuti 200 ahem si ako kekim thu. Alangli ke kelongtang kedotang anta ako akele thupiklo alangliphan abang ke. Tangte non la kuti 4, kuti 200 ahem kachikim pusi pulo. 200 sitame non la alang affidavit along mane non nomination file kejok along ke la alangli along tangka riteng kedo ke kuti 2 vet lake konat tangka pen lo. Oh, non ante hala kuti 200 ahem si ikimlo ke di. Ane konat apoisa pen lo alangli kekimpo. Non arideng ta kuti ko-an boha kedo? 2 crore, 22 lakhs. Kuti 2 vet pu kedo. Ane kosi kuti 2 ra pharo, kuti 2 sose apoisa, kuti 200 sose ahem kosi kim unpo. La-ante sorkar, government atum, public atum apoisa pen loksi, kachonghu pen loksi alangli hem kekim. Amen laso kachonghu pensi BJP sorkar atum, RSS atum alangliphan kokhetlo. Nangli haiji pu ko-an lo ning chethe do? Nelitum ke haiji pu chinisi hem. Non itum keklemlo, lapen itum haiji athema public kedo-an ta alanglitum chechak un-edetlo non ke. La BJP RSS atum ka-oinyai ape pen alanglitum chechak un-e public atum. Lasi non ke itum APHLC Congress nelitum alliance alongsi la vanglaplo non ke. Diphu LA jongsi nangliphan arat atum jongsi nangliphan pahaidet pulote nangli kopilo Diphu LA arat aphan keklem piji ke? Diphu LA arat aphan keklemji kecheng ke hala rong keduk nei. Non ta ahem arpong anta inghan pen kevit lapen non tomon ahut jap rai rai det, non ahem kave atum dopik. Halatum aphansi neli kam klem aphrangji rong pensi. Lapen la sakori kedo-an atum pension longledet, la pension kapelongji aphan neli keklem vekpo. Lapen la keklem an rong asar atum ajakong ave. Sixth Schedule ateng alanglitum aphan ajakong pinangji. Sixth Schedule power, paragraph 3 ateng alanglitum aphan jakong pinangji. La ta pipedet, netum la kang, rong asar atum aphan ta jakong pilappo. Recho habe pinpo rong asar atum, rophong asar atum aphan ta neli langpo. Lapen ke hala akaprek akhei atum sita son thakthak amonit do, alanglitum aphan ta langlappo. Pini ko-an aphai amuluk dopo nanglitum bike car? Pini bike nelitum kachini ateng 1000 bak doji bodi. Neli hisap non chinine, alakha abang non chinine lang. Athema non anta petrol ke kethap saise lang non anta. Sir, la Alliance Party pen nanglitum long ko-an adim si kehai? Nelitum Alliance Party pen ke long phli ke di non kachetha. Netum lai hai vekpo. Long phli lake hai vekpo. Nangli ko-an vote pensi hai? Neli kamatha hala kedo-an aphuthak nelitum 60% above ke netum si longji pusi matha lo. Choro.